Alis ka dyan. Ayun, lumipad. Pababain mo ulit dong. Andun, umakyat ulit eh. Ayan o. Tayin na ho natin na ano. Asa si Kuya Mulong? Andun sa kabila. Ayan o yung magsisilo. Kaya kung sino may kalapati dyan. Ayan. Ayan. Sa kabila ka dong para makita kang umahagis. Ayan, okay. Oh, yun oh. Inaaway sila ng mga manok eh. Ayan. Nakikita yung ano bumaba. Yun, dalawa na yung bumaba ulit. Agisan mo dong. Ayan, dalawa na ho sila. Ayan. Ayan. Yeah, agisan mo pa dong. Palapit. Oh, inaaway sila ng manok eh. Oh, yun, pababain mo dyan sa banda sa'yo. Ayun, lumipad na naman. Ayun, pakitaan mo ito, yagisan dyan dong. Oh, yan oh. Kabila, para doon ka makita. Ito yung pansilo natin. Matalinggo. Yan, dyan mo agisan. Yan. Dong oh. Oh, dong hawa mo to. Yun, dun bababa yan. Ito ata magaling magsilo ah. Dito oh. Ito, agisan mo dong, kuha ka pa. Banda dun dong, banda dun.